abazibanje tusaba ibiganza yeme ntanitsona oya kindabana abantu batarasambura ibiganza mani bamugisha Misuru sizabona Bio Anicho Namwe Misuru Avansiwe Mani bahumugisha Anicho 1, 2, 3 Zashimi Atuyuniwe watumye ngirizi kovumbonana ati nguyu umugeni yoho uye ubise amaraso yanje ayiwe bisabari birori azaba umwanya mwiza wo kumva indirimbo kuri uwo munsi kizaba ari gitaramo tuzumva indirimbo y'umugabo witwa Mose tuzumva indirimbo y'umwana w'intama w'Imana. Yesu ashimwe katuzamure amaboko nimara ntanga haleluya y'ibyishimo nagize umutima wanje kandi munyikirize nk'abantu bankunda ntawe ngirana ikibazo nawe hano Bujumbura hari uwo tuzamure rero icubero cy'Imana. Haleluya Bwana asifiwe koti ryanje kandi ni kofi watumenye njyamba mbabarire Bwana asifiwe koti nico kintu cana ni mu buzima bwaje hanyuma ntabwo ntinda kubera umwanya wagiye shimiye Imana kuba itugejeje no munsi Imana mwijishima nafite amajambo menshi ariko azokomezaho kino cyumweru cyose abantu bakomeje banyandikira bambaza ngo nihe mpamvu ngo iki gitaramo cyangwa ino minsi yose niyo ngiye kubasigurira nimara nicara. Bwana asifiwe murabizi ko hari overnight nigeze gutegura reka mbaze nshimira kwanza abantu ariko reka mbaze mbabwire amakuru. Hari overnight nigeze gutegura y'amasaha 28 maze guteguza aya masaha 28 nja gusaba muri leta ntibzakunda bampeza amasaha 12 bampaye 12 umutima wanje ukomeza kugira ideni yo kuvuga ngo ya masaha 22 wemeye kuzokora kutayishuye. Amen numva nkomeje kugira ideni cyane ndavuga ngo ngomba kuzokwishura iryo deni umva ko umutima wanje uruhutse noneho ndakarikira muri bino bihemuza ukuntu bimeze ndavuga ijoro ntibikunda gukora mwijoro ntago bikunda ndavuga reka minimizemo nkuremo amasaha 6 nimba mwarabonye kuri afishe handitseho 14 uvuga ngo ku masaha bazasokera hano muri Karumeli bazasoka saa 2 urengejeho nibindi baba batwongera ndavuga ngo nkuremo amasaha 6 usigare mu yandi 6. Amen noneho maze kumva ko ngize uwo mutwaro ndavuga ngo kanze nganiriza abashumba hano ku ijimbo baganirije nta mushumba ngirana nawe kibazo abashumba bose inshuti zaje kandi nimba ndi umuntu utagira Bujumbura nta muntu ndagirana nawe kibazo kuva nashikani Bujumbura nta muntu ndakusanya nawe kandi abantu izanuba sindi discipline mu buryo noja gupotera hano ku gatuti ngo ndavuga amajambo atariyo. Amen nije kubabwira kubera ko banzi ntibazapfa guheza gatutu umuntu batazi. Bwana asifiwe kandi mbishimiye Imana kuko yarangiriye ico cizere buriya harantu ushobora kuja bakakubwira ati wowe turakuzi tuguheze kanisa bivanye n'ukuntu comportement wikomporta nuko witwara ariko bama banyumva nkiriye navuze rimwe gusa baba baranyakiriye rero
ibyo niryo deni nari mfite mu mutima wanje kandi no gushima Imana je ndumuvuga butumwa muzo mubona hano mu Gisirimba nkagana sirimba ariko ndumuvuga butumwa amen. Watekereze neza namwe mwagize neza kumwitaba, reka twikomera amashi menshi. Ndi umwana wa hano, none niho nakuriye, ndo wa hano. Hari ukuntu umuntu azashaka kwigira umushitsi cyane, ariko nje ndo wa hano. Ndebye gutya mwese ndabona abantu ntazi ni nka babiri gusa, abandi ndabona bose bazi hano. Amen. Mani wamugisha mwinshi. Mana ndagushimiye kuri Mana igira neza. Shimi ubuntu n'imbabazi zawe tugirira. Jambo ryaravuga ngo abonye yuko guhana n'Imana atari ikintu cyo kugundirwa, atari ikintu cyo komerako. Wemera kwicisha bugufi ngo umugaragu w'imbata ufite intego yo kongera kutugira abantu kugira ngo dusubirane ubuzima. Ngico nico cyatumye Imana iguha izina risumba andi mazina yose, kugira ngo indimi zose zature kuri umwami, ndetse ngo n'amavi yose apfukame ku bw'iryo zina. Kubw'umunezero washizwe imbere nibyo byatumye wihanganira isoni z'umusaraba. Wagize neza mwami, warakoze mwami. Ubwo nzisanga mu ijuru kwa data hamwe n'abera ibihumbi batabarutse, nzabona umwami Yesu amaso ku yandi, nzabona bene data bagendeye mu isi, bazamoza amarira, mbona inshuti nakundaga, maze mbwire Yesu ni mwami wanciye ikibi. Ico gihugu nikizinjira mwabanduye imitima, keretse abatore ubukwe bw'umwana w'intama. Niba Imana itwishimira izatugeza muri Kanani y'abera. Niba Imana itwishimira izatugeza muri Kanani y'abera. Umubabaro kuri bajya tubona, mu mirimo baboneka nk'abizigirwa, babuze amazina yabo muri ico gitabo, bavuga ati mwami twara abakozi bawe, bati nimumve imbere mwabivume mwanjyajyamwe, birababaje kuja mu muriro. Ico gihugu nikizinjira mwabanduye imitima, keretse abatore ubukwe bw'umwana w'intama. Niba Imana itwishimira izatugeza muri Kanani y'abera. Niba Imana itwishimira izatugeza muri Kanani y'abera. Niba Imana itwishimira izatugeza muri Kanani y'abera. Haleluya! Bwana sifiwe. Kandirimbe sebe ni mwanyuma ntango mwanya, ariko tubanze dukomera Imana amashi. Amen. Imana ishime ko izihindura ibihe. Amen. Yonyine nizihindura amateka, nizihindura ibihe. Iryo jambo ryumvikane cyane. Ntabwo telekomande yo guhindura ibihe iri mu maboko ya Satani, nta nubwo iri mu maboko y'abantu, ahubwo iri mu maboko y'Imana. Amen. Imana y'ukuri komeza kunyobora, uracishe mu
gukora ibyo ushaka Imana y'ukuri komeza kunyobora uracishe muzira yo gukora ibyo ushaka kubaho nagufite binteye ubwoba n'amaganya ndetse byaba keza no kuvuba muri iyi si huzuye uruho icyo simperako uruma we muri iyi si huzuye uruho icyo keneye simperako we ariko kumusiba ubwo we ubwo nzabona umucunguzi nirigiye gusa mbona ingororano yaje ariko kumusiba ubwo we ubwo nzabona tuzamura ibiganza tumuhe icyubahiro nuko kuja ijuru umukiza iyo naje kuja urugendo we urugendo nuko kuja ijuru we nuko kuja ijuru we umukiza we umukiza iyo Misuru sizabo abasiba Nanicho sa Misuru y'amahoro Abakristo gusa Misuru Mani bamugisha abasiwe Nanicho Misuru urashaka kubiririmba usamuye ikiganza cyawe Nanicho zahabura Misuru we kwasi zashima Imana muzika haleluya haleluya saramura mamo kopibasuka Yesu zashima Imana muzika haleluya haleluya saramura mamo kobibasimana reka nange haleluya mana mumugisha n'inshuti yanjye yeme Bwana sifiwe amen mugiterane ajya amasaya ndasiga zo guterera amadolari 400 yeme yacitse kandi nje nkunda gushigikira ibintu by'Imana nuko ndabikunda kandi ntabwo nigeze mbona bimerera nabi aho Bwana sifiwe twese Imana icyubahiro Ndio dutunge ibiganza hejuru Bwana sifiwe ndio impamvu tuza tubabwira ngo muririmbe nuko Imana ikunda iryo jwi ryawe
Imana ntizahita ku ijwi ryiza, izahita ku wewe gusa kubiririmba. Barasifiwe. Yeme ntitworirimbana namwe gutyo twamara tugasimbuka. Akantu gatoya papa. Tubenga bazamura icyubahiro cy'Imana hejuru. Ibintu byose ni ugupasanya sibyo? Tuzamura icyubahiro cy'Imana hejuru. Hallelujah. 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 Muri iyi ndirimbo tugiye kuririmba, Patrick yateguye kino giterane. Muzamureka dukora ibintu bimwe bitatuvunye byoroshe. Yakotesheje intebe, yahamagaye abavuga butumwa. Ibi bintu byose byakozwe. Patrick ntatahane ideni y'ibihumbi 10. Kibishoboka. Uko niko kuri kwa bakristo. Umuntu wese yumve ko hari cyagwa pfundura ibiseke. Shira ibiseke. Ukeneye kuvuga aravuga mu gushigikira iki gikorwa cha Patrick. Tuzamura icyubahiro cy'Imana hejuru. Hallelujah. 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 Jewe nshizemo ibihumbi 20 muri ibi bikorwa byose biri hano. Hanyuma nukenera kuvuga uravuga cyangwa ukorera Imana. Patrick dushigikire ivuga butumwa n'abavuga butumwa batahe bamerewe neza. Uko niko kuri kwa bakristo. Dore gatoya. Umushumba hano atanze ibihumbi 100. Imana iguhe umugisha, dukomereze amashi menshi cyane. Kubw'uyu munsi umukozi w'Imana ibihumbi 100. Dukomereze amashi menshi. Umuntu ukeneye kuvuga avuge mu mwanya mutoya, dukomeze. Imana iguhe umugisha. Hari undi ukeneye kuvuga? Turaherekeza n'abashitsi neza. Umubyeyi wacu ibihumbi 30, dukomereze amashi menshi cyane. Imana iguhe umugisha. Hari uvuga? Tacu umwuka nakongora akavuga ngo uvuge, ufate mikrofone uvuge n'abandi dukomeze dukore. Komeza gahunda yawe papa. Zamuka gato muze. Muhaguruke duhimbaze Imana kandi dukorere Imana. Wisuru. Dukomeze dukorere Imana. Nanicho amateraniro gusa. Wisuru abazibanje tusabu ibiganza yame nanicho. Oya kindabana abantu batarasambura ibiganza mani bamugisha. Wisuru si sabona Imana iguhe umugisha. Nanicho namwe yeme. Wisuru abaziwe. Imana iguhe umugisha. Nanicho 1, 2, 3. Zashima. Koma Imana amashimishe cyane. Itaramo kiraje. Bantu bakomeje gutanga. Ta wundi umuntu ufite ijambo yemwe. Mushigikira Patrick. Ari ijambo ryo ngi. Pera mikoro. Ariko. Aherutse kutugabira inkabayumbe iwacu.
ifurizone mu gatatu nakishiro. Haleluya. Munyemere ntere haleluya zitatu. zitanga Mara mvuge namanicara. Zitatu sinje. Tatu ndakwakira. Tuzamura ijwi cyubahiro. Haleluya, haleluya. haleluya Haleluya. Ndumvuga butumwira ari. Ko bambwiye. turashima imana kubwa mwene data Patrick. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibintu by'agaciro kuza hano ku mpamvu zawe, tubihaye agaciro kandi Imana kugeze kure. Mwami Imana, uyu ni wa mugoroba, aha niho hantu abantu naba, umwanya n'uyu, kibanza niki, materaniro naya. Reka ukomeze kwihesha icyubahiro kandi ubutware bw'Imana Data, imbaraga z'Imana isumba byose zikomeze gutaha mu mitima yacu, turusheho cyane kumva Imana no kwakira ubwiza bw'Imana. Cyubahiro cyandiho gukomera k'Uwiteka Imana utahe mu mitima yacu uhereye ku wanje. Twuzuze ubwiza bw'Imana, twuzuzwe ubutware, amavuta, imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Tuganirize, utwigishe. Satani ni umwanzi n'umugome, ntiyifuza ko turangiza igorigota ku musaraba, aho umwami Yesu ari kugira ngo duturwe imitwaro twikoreye. Haleluya Yesu. Ashima umwami wanje, wabaye umuhuza w'abantu n'Imana. Ndashima umwami wanje, wabaye umuhuza w'abantu n'Imana. Ntare ya Yuda, ntare ya Yuda yaranesheje, yakojeje Satani kimwaro. Ntare ya Yuda yaranesheje, yakojeje Satani kimwaro. Wabaye nk'igiti cy'inganzamarumbu, wabaye nk'igiti cy'inganzamarumbu, wabaye nk'igiti cy'inganzamarumbu, wabaye nk'igiti cy'inganzamarumbu. Ashima umwami wanje, wabaye umuhuza w'abantu n'Imana. Ndagira ngo tuzatuza akanwa kacu. Ndashima umwami wanje, wabaye umuhuza w'abantu n'Imana. Ntare ya Yuda, ntare ya Yuda yaranesheje, yakojeje Satani kimwaro. Ntare ya Yuda yaranesheje, yakojeje Satani kimwaro. Wabaye nk'igiti cy'inganzamarumbu, Baba we, wabaye nk'igiti cy'inganzamarumbu. Yesu we, wabaye nk'igiti cy'inganzamarumbu. Turanga papa. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Uhabwe icyubahiro Masiya mwiza.
Oh, hallelujah. Kumusozi w'igikundiro aho abera banegereje, aho niho jewe nzicara, aho niho nzarukira, ubwiye nzaba nshohoje urugendo kumusozi mwiza w'igikundiro aho abera bantegereje, aho niho jewe nzicara, Yesu we, aho niho nzarukira, mugiye nzaba nshohoje urugendo. Abasaba barasinziriye n'abasaba bakiriho, tuzumva impanda twese tuzamuke dusanganire umukiza wacu, tuzamara igihe turi kumwe na Yesu, adupimira imirimo myiza twakoze, umurimo utakoranye umwete tuzawuhemberwa, umurimo utakoranye urukundo tuzawuhemberwa, umurimo wakoranye urukundo niwo uzahemberwa we. Ayi nyuma yo gupima iyo mirimo myiza dukora, nyuma yo gupima iyo mirimo myiza twakoze, Yesu azoza mu kan'itorero rye, aje kurimurika mu maso y'Imana, aje kurimurika mu maso y'Imana, azafata ijambo uwo munsi kuko rizaba, azoganiriza data wa twese, ibyo yakoye umugeni, ibyo yakoye umugeni, atuyu niwe watumye kubitwa bya bikoni, atuyu niwe watumye ngirizi kovu mbonana, ati nguyu nguyu umugeni yoho uye ubise amaraso yanje. Ayiwe bizaba ari ibirori, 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 bizaba ari ibirori. Azaba umwanya mwiza wo kumva indirimbo, kuri uwo munsi kizaba ari igitaramo, tuzumva indirimbo y'umugabo witwa Mose, tuzumva indirimbo y'umwana w'intama w'Imana, tuzumva iyindi ndirimbo y'umwihariko Imana data ubwayo nizayituririmbira, utekereze kumva Imana irimo kuririmba, utekereze kumva Imana yacu aririmba, ibizaririmba maze ntabwo mbizi, ibizaririmba ntabwo mbizi, ibizayaririmba yose ntabwo mbizi, ariko icyo nzi gusa nuko Imana izaturirimbira, icyo nzi nuko Imana izatwakira. Ndagusaba iherezo ryiza, ndagusaba iherezo ryiza, zumva iyo ndirimbo uzaturirimbira we, zumve yawe gize urimo. Haleluya! Hey! Bwana sifiwe. Tubebe Bwana wa majeshi, tuvuge cyane ngo haleluya. Bwana sifiwe. Koza muri Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Hey! Tukomere Imana amashyi menshi cyane, tukomere Imana amashyi menshi cyane. Ni uko bimera, iyo uririmba musuke n'amaguru ya musuke, ariko ndazagira amaguru musuke. Tukomere Imana amashyi menshi cyane, musuke ku muntu wese kana